إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. Alhamdulillah, yun ay sad kita niyo pagkabiaksahan sing kita niyo amuin magpatungtong piatungtumi sebab in kita niyo bilang manusia maghajat kita niyo patungtong. Sa manusia ang sifat kamulang in manusia magkalawang magkasa in manusia bukun cukup dahil nga sa rabyat to in manusia maglangi siya sin cukup unuhin cukup amo na yung Quran iman sunnah. So hadong ini kumakita niyo patungtong kamaon na to rin Quran iman sunnah apamahom sin mga sila salafus salih isin mga salafus salih amo natin gayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam khairul qurun qarni thumma ladina yalunahum magkulang maglamin mana sin hadith sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in sarayaw lang niya generation ko in sarayaw lang niya generation amo na generation sin mga sahaba pag-usin mga sahaba amo na yung mga tabi'in pag-usan mo na yung mga tabi'in at yung mga pagnganan sa salafus salih amo yung mga nagagawa marayaw pamaham din ang Quran iban sin sunnah amo yung nakawa nila rin ang pamaham kiyawa nila rin ang Rasul sallallahu alaihi wasallam. May pamaghadya din manusia patungtong sa kabing manusia magkalong magkasa. Hadith sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadith sahih, siya ay Sheikh Albani, kullu bani Adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Sa mga nato nila ng Adam magkalong magkasa. Insarayaw-rayaw lang biya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Insarayaw-rayaw rin ang mga anak Apo Adam magkalong magkasa. Amun mga sila magbalik magtipa Allah subhanahu wa ta'ala. May takita niyo magpatungtong sa magpagpatungtong ikaw mumpahat si mga baniman. Ikaw mumpahat para man sin Allah subhanahu wa ta'ala wa dhakkir fa innal dhikra tanfa'ul mu'minin. Maray hati ko ay sabihin kita nyo rin di halong sing marga sila nag-iman na katan pa Allah subhanahu wa ta'ala.